Oui, le FFS i yettheggin bac ad smektin aselway n l'APW iɛeddan dakini, yettwanɣan s leɣder, wakini d Rabeḥ Ɛisat, d asmekti wis 19, 19e anniversaire ideg i t-nɣan s leɣder di Ɛin Zzawiya. Donc, ilmend n wayakini, ad d-yili usmekti-yakini dinna di Ɛin Zzawiya ɣef 10, donc, ass n 12, akken teẓram, le 12 octobre 2006 i t-nɣan, 19 iseggasen ayakini, deg waggur n Remḍan. Donc, voilà, ilmend n waya, ad t-id-smektin, wid yebɣan ad rzun, ad ḥeḍren la cérémonie-yakini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ad uɣaleɣ, neɣ uqbel ayakini, ad d-nawi kan ɣef l'accident i d-iḍran, wala les accidents ussan-akini dakini di Tizi Wezzu, di Wad Ɛisi, i d-yella yiwen ubaxix n ubrid gar snat tkeryas yemyewwaten ɣef 11:37 n ddqayeq ɛla ḥsab la protection civile, anda xemsa yemdanen yettwajerḥen, wwin-ten, bien sûr, évacués bac ad ten-dawin. Di ṣṣbeḥit yella-d ubaxix diɣenni n yiwen ukamyun i yeḥnucgen, neɣ i yeḥnucgen s nnig tqendart ar d akessar, ur neẓri ara d acu yeḍran exactement. Yeblisi unehhar-ines di tayet, u tévacuit la protection civile. Voilà, donc, la protection civile texdem les secours diɣ, yeffeɣ-d wayakini di yiwet la page Facebook, anda la protection civile Iwaḍiyen sellken-d yiwen waydi neɣ uqjun i iḥeṣlen deg yiwet n tzuriɣt deg Ugni Yeɣran, yeɣli ar daxel-nni, ar tzuriɣt-nni, meqqret, nwala la photo, am lbir, donc, sellken-t-id, c'est normal, le secours d lɛali-t, ula i lmal, yella wanda tiswiɛin ad